Okay welcome everybody, אונז האלטן דא סימן רי"א, סעיף א'. יעצט דא די סימן רעדט פון די הלכות קדימה בפירות. מענטשן אסאך רבנים מענטשן רעדן דעם אסאך מאל פאר חמשה עשר בשבט אדער איך ווייס בקיצור אבער ס'איז און ס'דא געוויסע מענטשן וואס מאכן א גאנצע לומדות פון דעם און ס'ווערט אסאך מאל זייער שווער פאר מענטשן they just give up און finished. אבער בעצם ווען מ'לערנט איז עס נישט אזוי, כ'מיין מ'מוז עס נישט, ס'מוז נישט זיין אזוי שווער ווי מ'מיינט, מ'קען מ'קען עס פרובירן צו מאכן ווי קלארער, so מ'וועט פרובירן איבערצוחזר'ן א גאנצע צייט וואס ס'קומט ארויס, אזוי זאל מען זיין קלאר אין די עיקר דינים, פארשטייט זיך ס'דא אייביג מ'קען what's it called ן, אבער פרובירן צו פארשטיין קלאר די עיקר דינים וועלכע קומט ערשט, that means איך האב א מזונות, איך האב א העץ, איך האב א שבעת המינים, איך האב let's say א שלום, א גאנצע זאך, איך האב עפעס איך האב ליב. וואס איז אויב איך האב עפעס ליב, אייביג האב איך ליב איין זאך און יעצט האב איך ליב פונקט א צווייטע זאך. בקיצור, די כלל וואס וואס ס'איז, וועלכע דארף מען מאכן ערשט, וועלכע מאכט מען צווייט. און די משנה ברורה ברענגט דא אראפ א שטיקל מיין איך, דאכט זיך ס'איז א שטיקל פון מחצית השקל, ער ברענגט אראפ א שטיקל מחצית השקל צו א שטיקל הקדמה צו פארשטיין וואס טוט זיך אין די סימן. זאגט דער לאמיר אנהויבן מיט די משנה ברורה פארדעם, משנה ברורה הנה, מפני שהסימן הזה ריבוי פרטיו, על כן אכתוב לו הקדמה קצרה והיא תנן. כ'מאך א קליינע הקדמה, היו לפניו הרבה מינים, רבי יהודה אומר אם יש בעיניהם מין שבעה עליו הוא מברך, מאכט ער א ברכה אויף די שבעה, החכמים מברך איזה מהם שירצה. דאס הייסט א מענטש האט אזוי, א מענטש האט שבעת המינים, און let's say ער האט א זית, און לעבן דעם האט ער א עפל וואס איז א בורא פרי העץ, מאכט ער די ברכה אויף די שבעה. די חכמים זאגן מען מאכט א ברכה אויף וועלכע ער וויל. וואס הייסט וועלכע ער וויל? וועלכע ער וויל וואלט געמיינט פשטות איז א חביב וואס ער האט ליב. דאס הייסט איך האב ליב עפל מער פון די זית, זאל איך מאכן א ברכה אויף א עפל נישט אויף די שמן, נישט אויף די זית. אויף דעם זאגט די גמרא איז בגמרא מאלה למחלוקת שברכותיהם שוות. ווען איז די מחלוקת עולה צו די חכמים צו מען מאכט אויף די שבעת המינים אדער מען מאכט אויף די וואס איך האב ליב, דאס איז דווקא נאר ווען ביידע האבן די זעלבע ברכה, א זית מיט א תפוח, ביידע איז א בורא פרי העץ, רבי יהודה סבר מין שבעה עדיף וחכמים אומרים חביב עליו, די וואס איך האב ליב איז מער, אבל כשאין ברכותיהם שוות, אבער ווען די ברכה איז נישט די זעלבע ברכה כגון צנון וזית דברי הכל מברך על זה וחוזר מברך על זה. עולא זאגט אז די גאנצע מחלוקת צו מען מאכט אויף וואס איז שבעת המינים צו חביב דאס איז נאר ווען דאס איז די זעלבע ברכה, איך האב ביידע העץ, דעמאלטס האב איך א מחלוקת צו מאכט אויף וואס איך האב ליב צו איך מאך אויף די שבעת המינים. די די אבער ווען די ברכה איז נישט די זעלבע, למשל א מענטש האט א האדמה מיט א העץ, האלט ער אז מען קען מאכן וועלכע מען וויל. און וואס גייט זיין די סברה? דאס משנה ברורה גייט שפעטער מסביר זיין, שפעטער ווען ער איז מיטן ער איז מסביר די מחבר איז ער מסביר די סברה איז אזוי, ווייל די סברה איז, אז מען פארשטייט די סברה איז easy to remember די זאך, די סברה איז אז האסט let's say א א א שבעת המינים מיט א עפל, ביידע זעלבע ברכה, so ווען איך גיי מאכן א בורא פרי העץ, גיי איך מוציא זיין ביידע זאכן, right? איך גיי מוציא זיין, whatever איך מאך די העץ, גיי איך מאכן אויף ביידע זאכן. איז ווען איך נעם די חשוב'ע זאך. יא, ביידע העץ. איינס איז די שבעת המינים, איינס איך האב ליב let's say. איז ווען איך מאך די העץ גיי איך יעצט מוציא זיין סיי די שבעת המינים סיי די עפל. קומט אויס אז די ווען איך מאך א ברכה מאך איך אויף איין זאך און די אנדערע אזוי ווי שלעפט זיך מיט, right? ממילא דעמאלטס האלט ער איך דארף מאכן אויף די חשוב'ערע זאך. מה שאין כן אויב ביידע איז צוויי אנדערע ברכות, איינס האט נישט צוטון מיטן צווייטן, איך מאך אדמה אויף איין זאך איך מאך עפל אויף א צווייטע זאך ממילא האט עס נישט די חשבון. שוין. הנה, יש דעות בין הפוסקים דרוב מהם פסקו כרבי יהודה, דמין שבעה עדיף, וזה מה שכתוב בסעיף א', ויש הפוסקים כחכמים, וואס דאס גייט זיין סעיף ב' דאס איז די רמב"ם, און למעשה גייט מען פסק'נען אזוי ווי די רבי יהודה, so וואס מען דארף געדענקן איז אז רבי יהודה האלט, אזוי פסק'נט די מחבר, גייט די מחבר פסק'נען אזוי ווי די ערשטע שיטה, אז מברך שבעה, שבעה, ס'איז שבעת המינים קומט פאר חביב. Okay, so מ'ווייסט שוין איין כלל, שבעת המינים קומט פאר עפעס וואס איך האב בעסער ליב. אפילו איך האב ליב עפל מער פון א תמרים, און דאס ווערן נארמאל אסאך מענטשן האבן ליב עפלעך מער ווי תמרים, האסט תמרים און די פלאן איז צו עסן תמרים מיט עפלעך, דארפסטו מאכן ערשט אויף די תמרים פאר די עפל, אפילו דו האסט עס ליב מער. יעצט. וגם שם איז שוב יש דעת בהפוסקים, וגם בשאין ברכותיהן שוות, יעצט האט מען גראדע געזאגט אזוי, זיי דינגען זיך דווקא נאר ווען די ברכה איז די זעלבע, אויב די ברכה איז נישט די זעלבע, זאגט איז אויך דא מחלוקת. יש אומרים דכוונת עולא, מה שאמר דברי הכל מברך על זה וחוזר מברך על זה, היינו דכיוון שאין ברכותיהן שוות ווייל די ברכה איז נישט די זעלבע זאך ואין אחד פותר את חברו, איז לא שייך זה לזה כלל, איז נישט שייך איינס צום צווייטן, ויכול לברך תחילה על צנון, בורא פרי האדמה, אף שהזית הוא ממין שבעה וגם חביב עליו. איך קען מאכן אויף די בורא פרי האדמה אפילו פאר די זית, און אפילו די זית איז חביב. ויש אומרים דכוונת עולא לדברי הכל, יכול לברך על איזה מהם שירצה תחילה, מסתמא יברך ממילא על החביב אצלו. דאס הייסט די שאלה איז אזוי, די שאלה איז, עולא זאגט אז אז אויב די ברכה איז נישט די זעלבע ברכה קענסטו טון וואס דו ווילסט. וואס מיינט איך קען טון וואס איך וויל? איך קען עכט טון וואס איך וויל? אדער ניין אז איך דארף דעמאלטס מאכן א ברכה אויף די חביב? דאס מיינט דאס מיינט עולא צו זאגן, און מען גייט אננעמען אויך אזוי ווי די דין, אז מען דארף מאכן אויף חביב ערשט, so ווייסט מען שוין צוויי זאכן, א מענטש האט, אויב ס'איז די זעלבע ברכה, דארף מען מאכן אויף שבעת המינים ערשט אויב ס'איז דא, און אויב ס'איז נישט די זעלבע ברכה, ווייסט מען אויך נאך א זאך, אז דארף מען לכתחילה פרובירן צו מאכן אויף די חביב ערשט, וואס מיינט חביב גייט מען שוין זען. ומה נקרא חביב? ער שמועסט שוין אויס בעצם די גאנצע מחבר, סאו נאכדעם goes very fast. אם רגיל להיות תמיד חביב אצלו, או משהו אצלו עתה חביב, ומתאוה לו. דאס תאוה איז וואס מיינט חביב? וואס מיינט עפעס איך האב האסט ליב? ס'דא א מענטש וואס האט ליב אייביג האט ער ליב איין זאך, right? Let's say פאפיטעס, א מענטש קען האבן אייביג ליב פאפיטעס, און אמאל א יובל האט ער ליב בעסער pumpkin seeds, וועלכע האסטו בעסער ליב? יעצט האב איך ליב pumpkin seeds, אבער אייביג האב איך ליב פאפיטעס. זאגט די עיקר חביב וואס מען רעדט דא רעדט מען וואס דו האסט אייביג ליב, דאס האט א חשיבות לגבי חביב וואס דו האסט ליב. מכל מקום, זית הוא קודם לגפן, סתם א נייע כלל אז זית קומט אייביג, I'm sorry איך האב אויסגעלאזט, כל הקודם בפסוק ארץ חיטה ושעורה, וגומר, המדבר שם בשכר של ארץ ישראל הוא מוקדם לברכה אבל השני חביב עליו יותר. מכל מקום, זית הוא קודם לגפן, משום דחזינן שחילק הכתוב וכתב ארץ פעם שני, ווייל שטייט צוויי מאל די פסוק ארץ, יא שטייט ארץ זית, דאס מיינט איין זאך ודבש, ונמצא זית הוא ראשון סמוך לארץ, בשר וגפן הוא רק שלישי לארץ כמה, איז די דין איז אז מ'מאכט אויף דעם ערשט, אז ס'גייט אזוי, ס'הייסט ס'איז דא צוויי ארץ, שטייט יא? שטייט ארץ חיטה שעורה וגפן תאנה ורימון, נאכדעם שטייט נאכאמאל ארץ זית ושמן ודבש, איז די כלל איז ס'גייט אייביג וואס איז נענטער צו די צו די ארץ, דאס מאכט מען די ברכה ערשט, אפילו אין די שבעה המינים מאכט מען ערשט וואס ס'שטייט, דאס הייסט חיטה שטייט די ערשטע מאכט מען אויף ערשט חיטה, וואס אויב א מענטש האט תאנה אדער רימון מיט א מיט א זית, איז אפילו בעצם זית שטייט שפעטער אין די פסוק, אבער ס'שטייט גלייך נאך די צווייטע ארץ ממילא א זית וועט קומען פאר די תאנה, שוין דארף מען געדענקן דעם פסוק צו געדענקן וועלכע קומט ערשט. הא? אה. שוין. בקיצור, ונמצא זית הוא ראשון סמוך לארץ בשר ונמצא, יא. בורא פרי העץ ובורא פרי האדמה קודמין לשהכל, ויש הפטור וירא הכל בפנים, עט זיין שטיין אינעווענדיג, אז א בורא פרי העץ קומט פאר בורא פרי האדמה געווענליך. זאגט די הייליגע מחבר לאמיר go fast, מ'האט שוין ארויס בעצם די זאך. היה לפניו, ס'הייסט וואס איז פאר פאר מ'פאנגט אן נאכאמאל, געבליבן מיט וואס? אז מען די הלכה גייט זיין מען גייט קומען אזוי ערשט שבעת המינים, נאכדעם אויב ס'איז ביידע שוות, יא, אויב ס'איז ביידע די זעלבע ברכה מאכט מען ערשט שבעת המינים, אויב ס'איז נישט די ערשטע ברכה, נישט די זעלבע, אויב ס'איז נישט די זעלבע ברכה, דאס הייסט איינס איז א שבעת המינים let's say א בורא פרי העץ און האסט א בורא פרי האדמה, קענסטו מאכן וועלכע דו האסט ליב, און וואס מיינט האסט ליב? מען נעמט אן האסט ליב, חביב מיינט אייביג, וואס דו האסט אייביג ליב, אפילו יעצט אפשר ביסטו נישט אין די mood פאר דעם, אויב דו פלאנסט עס צו עסן, און דו האסט עס אייביג ליב, דאס איז דאס הייסט דיין חביב און דארפסט מאכן א ברכה אויף דעם, און מען גייט דא אויך צולייגן א וויכטיגע זאך אז די גאנצע כלל איז אייביג נאר ווען דו פלאנסט עס צו עסן, דווקא אויב דו פלאנסט צו עסן. איינער האט איינער האט מעורר געווען אז איך זאל פרובירן צו קוקן מער אין די קעמרע. שוין, כאטש איינער קוקט, איינער זעט, איינער, somebody looks at it, have to try to be nice to יא, איז ער טענה'ט אז די די אז מען דארף געדענקען די משפיע גייט זאגן דא, דאכט זיך ס'איז א מגן אברהם, אז די די גאנצע כללים וועלכע קומט ערשט נאר אויב איך האב א פלאן צו עסן, אויב איך האב נישט קיין פלאן צו עסן, אדער let's say איך האב נישט קיין פלאן יעצט, איך וויל for some reason, איך ווייס, איך וויל עס נאכן סעודה צו וואטעווער, אזא געדאנק, איז דעמאלטס אפשר נישט די זעלבע זאך. זיכער אויב איך האב עס נישט צו עסן אדער ס'ליגט נישט דא, ס'ליגט אין מיין refrigerator, ס'ליגט אין די אין די kitchen, ס'ליגט נישט פאר מיך, גייט נישט אריין די כלל. איז דאס פשט? לאמיר זען די מחבר יעצט. היה לפניו מיני פירות הרבה, ס'ליגט פאר אים די אלע זאכן. אם ברכותיהם שוות ויש ביניהם ממין שבעה, איז מקדים מין שבעה, מאך איך ערשט אויף די שבעת המינים, אף על פי שאינו חביב עליו, אפילו עס איז נישט ס'איז נישט זיין חביב זאך וואס ער האט זייער שטארק ליב כמו ממין האחר, מאכט מען ערשט אויף די שבעת המינים, ואם אין ביניהם מין שבעה, אויב ער האט נישט שבעה איז מקדים החביב, ס'הייסט די ערשטע שיטה האלט אז אפילו איך האב אויב איך האב נישט קיין שבעה, דעמאלטס קומט אויך חביב ערשט. ואם אין ברכותיהם שוות, אויב די ברכה איז נישט די same, יא, דו ווילסט די פאפיטעס איז דארט, יא, אויב די ברכה איז נישט די same, אפילו יש מהם ממין שבעה, אפילו יש מהם ממין שבעה, אפילו אויב ס'האט שבעה, איז כגון צנון וזית, איינעם שירצה יקדים וועלכע ער וויל, אפילו אינו חביב, דאס האלט די ערשטע שיטה, קענסט טון וואס דו ווילסט finish, no no גארנישט. ויש אומרים און אזוי נעמט מען אן, שגם בזה צריך להקדים החביב אפילו ווען ס'איז נישט ברכותיהם שוות דארפסטו דארפסטו מקדים זיין לחביב ונקרא חביב, וואס הייסט חביב? המין שרגיל להיות חביב עליו אפילו אם עתה חפץ במין השני, אפילו יעצט וויל איך pumpkin seeds, אבער אויב געווענליך וויל איך פאפיטעס, דארף איז די פאפיטעס הייסט זיין חביב. זאגט די הייליגע משנה ברורה היה לפניו, זאגט ער, דאס איז די דיוק וואס מיר האבן געזאגט, דווקא שגם דעתו היה היו לאכול מכולם, דיין דעת איז צו עסן, אבל אם אין כולם לפניו, אויב נישט אלעס איז דארט פאר אים, או שאין דעתו לאכול מכולם, זיין דעת נישט צו עסן פון אלעס, אין שייך בזה דין קדימה, ער וויל עס נישט. יא, איז מדרש מען האט צייט, אבער איך וויל get let's say maybe ראש השנה, ראש השנה איז אסאך שייך די שאלה, אז מען מאכט, אסאך ביי די מנהג איז מען מאכט העץ, יא, מען dip ט עפל אין די honey, איז usually די first העץ, און נאכדעם עסט מען רימונים אפשר אדער תמרים, איז די שאלה איז צו ס'שטימט אזוי גוט, עס איז דא דארט וואס מאכן, זיי גייען זיי לייגן עס אריין אינדערהיים אין די kitchen, זיי לאזן עס אין די kitchen, זיי ברענגען נישט אלעס צו די טיש, ווייל נישט מאכן די פראבלעם, ווייל נישט ווייל האב איך א פראבלעם איך קען נישט מאכן אויף די עפל פאר, אבער איך מיין ביי רוב מענטשן טוען נישט אזוי, שוין. מ'וועט זעהן if we have time פארוואס טאקע נישט. ודווקא שגם דעתו היה לאכול מכולם, הא אם אין כולן לפניו, ושאין דעתו לאכול מכולם, אין שייך בזה דין קדימה. ברכותיהם שוות, איז געשטאנען דא, די דין איז דווקא ווען די זעלבע ברכות, ויש ביניהם, כגון ענבים ותפוחים, ענבים איז שבעת המינים, תפוחים איז נישט, עפל איז נישט, ממין השבעה, רוצה לומר שנשתבחה ארץ ישראל בהם, ארץ ישראל איז נשתבח געווארן אויף די זאכן, מילא מאכן מיר דכתיב ארץ חיטה ושעורה וגפן תאנה ורימון, ארץ זית ושמן ודבש, זית, שמן, היא דבר אחד, זית, שמן מיינט איין זאך. זית שעושה השמן ודבש, וואס מיינט דבש אין די פסוק, היינו תמרים די תמרים וואס איז אזוי ווי דבש, שעושין מהם דבש. מקדימין השבעה, די דין אז מ'דארף מקדים זיין די שבעה אפילו היא חצי פרי. אה, דא לייגט זי נאך א חידוש וואס מ'האט נאכנישט געלערנט פריער, אז דאס איז דווקא נאר ווען איז מען מקדים שבעה, מען מקדים שבעה איז דא א זאך וואס הייסט א מעלה אויב ס'איז א א שלם, א גאנצע זאך. יא, א גאנצע זאך, ס'איז דא א זאך וואס זענען האלבע זאכן. איז א גאנצע, א שלם האט א מעלה. זאגט ער, ווען די שבעת המינים קומט פאר אפילו ס'איז א האלבע פרי, אפילו ס'איז א האלבע פירה, קומט עס פאר א אנדערע פירה וואס אויב די אנדערע פירה איז גאנץ. אפילו שלימות האט א מעלה, ס'האט, ס'איז אבער נישט בעסער פון שבעה. ואם שניים ממין אחד משבעת המינים, או ששניים אינם משבעת מן השבעה, איך האב צוויי peppers, און איך האב צוויי שבעת המינים, דאס איז צוויי רימונים, איינס איז אויפגעשניטן און איינס איז גאנץ, איז די דין איז מקדים השלם איז דא א איז דא א דין אז מען דארף מקדים זיין די גאנצע זאך, א גאנצע זאך האט א חשיבות מער, ואפילו אם החצי חביב ביותר, שלם עדיף. so לסיכום האט מען צוגעלייגט יעצט נאך א חידוש דא, again אז ס'קומט ערשט קומט שבעת המינים, נאכדעם קומט שלם, און נאכדעם קומט חביב. right? און אויב אין ברכותיהם שוות האט מען געהאט געזאגט אז די דין איז ער קען ער קען מאכן וועלכע ער קען מאכן אויף דעמאלטס קען ער מאכן אויף חביב ערשט. אף על פי וואס מיינט אף על פי? וואו איז געשטאנען אף על פי נאכאמאל? I'm sorry. דא איז געשטאנען אז מען רעכנט נאך רעכנט נאך די ערשטע שיטה. אף פי שאינו חביב okay. כמו מין אחת אז די שבעה קומט פאר אפילו האט עס ליב. די מעלת השבעה עדיף. מקדים החביב. איז געשטאנען דא אויב עס איז נישט משבעה קען ער יא מקדים זיין די חביב. היינו שהרגיל להיות תמיד חביב עליו כדלקמאי. ווייטער וואס מיינט חביב אויף אייביג איז ער חביב. ואם אין. געשטאנען דא ואם אין שוות. איז דכיון דאחד פוטר חברו, דא זאגט ער די ווארט, וויבאלד איינס פטר'ט די אנדערע מיט ברכתו, איז אין שייך קיין שום מעלות בקדמותו, ואיזה שיצא יברך עליו ואוכל מהם. דווקא ווען ס'איז פטר'ט איינס די צווייטן, דעמאלטס דארפסטו מאכן אויף די חשוב'ע, אבער אויב איין ברכה האט נישט צוטון מיטן צווייטן, קענסטו טון, קענסטו מקדים זיין וועלכע דו ווילסט. די משל איז כגון צנון וזית, צנון איז אדמה, דווקא בזה, די ברכת צנון בורא פרי אדמה, אבל אם מדבר שברכתו שהכל, בוודאי מברך על הזית תחילה. כלקמן סעיף ג' מ'וועט שוין לערנען זונטאג, אז וואס איז אויב עס א, דאס דווקא איז נאר געזאגט געווארן נאר ביי האדמה מיט העץ, אבער אויב עס א שהכל קומט אוודאי די העץ אדער האדמה ערשט פאר די שהכל. ויש אומרים, האבן געהאט געזאגט אז יש אומרים ס'דא וואס האלטן אז וואס מיינט חביב, מ'דארף אייביג מקדים זיין די חביב, און חביב מיינט אייביג וואס איז אייביג חביב. יש אומרים, סבירא ליה דגם בזה שייך מעלת קדימה לברך על מין אחד תחילה, אלא סבירא ליה דלא מקדימין בזה מין השבעה, אלא חביב עליה יותר יקדימנו לברך עליו ולאכול תחילה, אכן, אם שני המינים חביבין אצלו בשווה, וואס אויב א פאל ביידע האט ער אזוי שטארק ליב איינס אזוי ווי דעם צווייטן, איז אויב מברך על מין שבעה תחילה, דעמאלטס האט אויב ביידע איז חביב, און ביידע זענען די אנדערע ברכות האבן געהאט געזאגט, דעמאלטס מאכט מען אויף די דין פון שבעה ערשט. ועיין מה שכתב משנה ברורה, סעיף קטן כ"ז בשם הגר"א, ועיין ביאור הלכה, מה שכתב בשם האחרונים דאיכא כיש אומרים הזה, אזוי ווי די לעצטע יש אומרים, אז דאס איז דעת רוב הפוסקים, אז מען גייט נאך אייביג דער חביב עליו ביותר. און ער שמועסט אויס דא אין די אויסגערינגעלטע, ווייל אפילו אויב איינער טוט אזוי ווי די לעצטע שיטה וואס איז אייביג חביב, עט קיינמאל נישט זיין קיין פראבלעם מיט זיין מיט די ערשטע שיטה, ממילא זאל מען אזוי טאקע טון. וגם אפילו דיי ראשון איז אפילו די מברך על איזה שיטה, מכל מקום הלא הברירה היא בידו, קענסט טון וואס דו ווילסט, ממילא אויב איך טו אזוי ווי די צווייטע שיטה, האב איך קיינמאל נישט קאליע געמאכט. המין שרגל, וואס מיינט וואס ער האט ליב? אייביג ליב. משמע דברי הפוסקים דאיתנהג כך, אז וואס זאל ער טון? איז יברך על מין שרגיל זאל ער מאכן אויף די ברכה אויף די זאך וואס איז אייביג רגיל, תמיד עליו חביב ויטעום קצת ממנו, זיי טועם פון דעם וואס דו האסט אייביג ליב, לעטס סעי אייביג האסט ליב פאפיטעס מאך א ברכה אויף די פאפיטעס, ואחר כך קענסטו גלייך אריבער גיין צוריק צו די pumpkin seeds, יאכל ממין שחפץ עכשיו לאכלו ואחר גמר אכילתו יחזור לאכול המין הראשון. אפילו אם עתה, געשטאנען אפילו אם יעצט האסטו נישט אזוי שטארק ליב דעם זאך, מכל מקום המברך על מה שחביב עליו עתה בעיניו, גם כן יש לו על מי לסמוך. אבער ער וויל מאכן א ברכה וואס איך האב יעצט ליב, קען ער עס טון, יש פוסקים שסוברין דחביב נקרא מה שחביב עליו עכשיו. יא? הערסט ר' שמואל, איך האב געהערט א אינטערעסאנטע שאלה דא. וואס זאל זיין א מענטש האט א א א מענטש האט א חלה פון רבי'ן, א יוד בית חלה, און האט עס זייער שטארק ליב, ס'האט א חשיבות, right? Usually ווען you get די יוד בית חלה, אבער ס'איז נישט אזוי פריש אזוי ווי אן אנדערע חלה, נישט אזוי tasty. ס'איז א אלטע חלה, צו מ'האט שוין געלייגט אין די freezer צען מאל, whatever it is, יעדע פלאץ אנדערש. און וואס איז די דין? איז געווען זייער א גרויסע חידוש אז רבי אלישיב וואס איז שוין א ליטווישע האט ער געזאגט דאס הייסט חביב ביי אים, ממילא זאלסטו מאכן אויף די חביב מער ווייל ס'איז זייער חשוב ביי דיך. Very interesting זאך אז רבי אלישיב זאל אזוי זאגן. לאמיר לערנען נאך איין קליינע סעיף און then דעמאלטס we're up to date, עס איז א פיצי סעיף, יא? און בעצם ס'איז א המשך מיט פריער. לרמב"ם, אם היה ממין אחד חביב עליו יותר. דאס מען גייט מען גייט נישט אננעמען ווי דעם רמב"ם, יא? דער רמב"ם האלט אבער אז אויב איינס איז מער חביב אים, דאס הייסט דאס איז חכמים, איז בין שברכותיהן שוות, סיי שאינם שוות, אפילו ס'איז די זעלבע ברכה נישט די זעלבע ברכה, בין שיש בהם מין שבעה, בין שאין בהם מין שבעה, מקדים החביב עליו, דער רמב"ם האלט אייביג מאכט מען די חביב ערשט, וואס איז נישט נאר וואס די סתם חביב, אויך חביב דינגט ער זיך און ער האלט חביב מיינט אין יענע טאג אין יענע מינוט, סאו אפילו האסט אייביג ליב אזוי ווי אונזער משל האסט אייביג ליב פאפיטעס, אבער אויב די מינוט האב איך ליב pumpkin seeds מאך איך אויף pumpkin seeds, ואם אינו רוצה בזה יותר מזה, אויב אלעס איז די זעלבע זאך ביי דיך, איז אם יש ביניהם שבעת המינים מברך עליו תחילה מאכט מען דאמאלס שבעת המינים. זאל מען לערנען א קליינע שטיקל דא, מקדים החביב פליגי על דעה ראשונה סבירא ליה דחביב עליו עדיף לעולם, אף ברכותיהן שוות יש בהם מין שבעה חביב עליו קודם לברך עליו, באותו שעה, גם זה פליגי על דעה ראשונה סבירא ליה דאינו נקרא חביב, מה שחביב עליו תמיד, און מה שחביב עליו באותו שעה, איך קוק נאר אייביג וואס איז חביב עליו אין יענע צייט, משמע דאס סתימת המחבר, דאיכא כדעה ראשונה, שהיא דעת רוב הפוסקים, so וואס מ'האט אנגענומען אזוי, מאכן נאך א קליינע חזרה נאכאמאל, נישט נאך נישט ווערן צומישט, מ'האט אנגענומען אז די עיקר איז שבעת המינים, אויב די זעלבע ברכה נעמט מען אן שבעת המינים, אויב האסט אפילו ס'איז א האלבע זאך, נאכדעם קומט שלם, דאס הייסט אויב איינס איז שלם און איינס נישט מאכסטו אויף שלם, אויב ס'איז נישט די זעלבע ברכה מאכט מען אויף. חביב, און חביב מיינט אייביג חביב. איז דא א שאלה אבער, די שער הציון ברענגט אראפ אינדערמיטן, ברענגט אראפ דא אין די bottom, וואס וועט זיין אויב ס'וועט זיין שלם איז שטערקער ווי חביב אדער נישט ווען אין ברכותיהם שוות, ער האט א ספק דארט, ער ברענגט וואס האלטן פשטות אז שלם האט טאקע א גרעסערע זאך. ביי הלכות חלה שטייט אז א מענטש האט א קליינע חלה מיט א גרויסע חלה, זאל א מענטש פרובירן צו מאכן אויף די גרויסע חלה, וואס האט א חשיבות מאכט זיך אויף א גרויסע חלה, לכאורה הוא הדין אזוי דא, א מענטש האט א קליינע פרוכט מיט א גרויסע פרוכט, איז אויכעט לכאורה לכתחילה זאל ער מאכן אויף די גרעסערע פרוכט, אלס א חשיבות איז more excited about it. שוין, די שאלה איז נאר, ווייס איך נישט וואס די דין איז, אפשר וואס עפעס ענק טענה'ן, אויב איינער איז א גאליציאנער, ער מאכט אויף א גרויסע פרוכט און ממש ממש bother ן, ס'וועט אים שטערן אז ער מאכט אויף א גרויסע, ס'גייט אפשר צום גרונד און האט נישט וועם גענוג צו מענטשן צו share ן, ווייס איך נישט, אפשר דאס הייסט שוין, ס'הייסט נישט חביב, ס'פעלט אין די גאנצע חביב, אפילו די מין איז חביב, אפשר וועט אים אזוי שטארק שטערן, אפשר דין אנדערש, מערטשעם, I think it's late, so מערטשעם next time פרובירן צו לערנען די דין וועגן, וואס איז די דין מיט ראש השנה, און וואס די וואס די טעם פארוואס די וואס מאכן נישט אזוי די וואס גייען און מען מאכט העץ אפילו אויף די עפל אפילו איך האב נאך א רימונים. Thank you so much for listening.